Phooj ywg, koj yog leej twg, ua cas koj ho los tav wb kev? Tus me tub thiab me ntxhais, puas yog hais tias dab tsov caum neb, neb thiaj li khiav los txog ntawm no? Yog kawg, twb yog hais tias dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas coj Nkauj Mim khiav tuaj mus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Kuv tuaj mus caum tau nws, wb thiaj li khiav coj Nkauj Mim rov qab los txog ntawm no, dab tsov thiaj li caum wb tsis tso wb tseg li. Ob tug me nyuam nawb, kuv yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Kuv pom tau hais tias dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas caum neb los tau ob hnub no lawm tsis tso neb tseg li. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias yuav tawm los pab neb saib neb ho puas dim mus txog vaj txog tsev, kuv thiaj li tawm los pab neb ntawm no nawb ob tug me nyuam nawb. Ua koj tsaug ntau tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas koj los pab wb zaum no. Yog li ntawd yuav ua li cas wb thiaj li yuav dim ntawm cov dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas no rov qab mus txog vaj txog tsev? Tim tswv xeeb teb xeeb chaw, thov koj pab wb thiab. Kuv muab rab ntaj hwj huaj no rau neb, neb yuav tsum nqa nrog nraim neb ua ke. Yog hais tias thaum twg dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas los ua phem rau neb, neb yuav muab rab ntaj no los tiv thaiv neb, neb thiaj li tsis ntsib teeb meem, thiaj li yuav mus txog vaj txog tsev nawb ob tug me nyuam. Ua li tim tswv xeeb teb xeeb chaw, wb mam li nqa nrog nraim wb coj mus tiv thaiv wb. Ua koj tsaug ntau uas koj tseem los pab wb zaum no thiab tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Tub ntxawg, zoo li cas xwb? Nkauj Mim, zaum no muaj rab ntaj no pab wb lawm, yuav tsis ntshai cov dab cov tsov ntawd lawm. Ua tus yawm txiv tim tswv ntawd tsaug uas nws tseem muab nws rab ntaj hwj huaj no rau wb tiv thaiv wb thiab os tub ntxawg. Yog lawm os Nkauj Mim, zaum no muaj rab ntaj hwj huaj no los pab los tiv thaiv wb lawm, yuav tsis ntshai dab tsi lawm. Sab dhau lawm ces wb so ntawm no ib pliag, wb mam li ho mus ntxiv. Ua li os tub ntxawg, sab heev li lawm, kuv los twb khiav tsis taus li lawm thiab, so ib ntsis kom wb los siav tso mam li ho mus ntxiv. Thaum tim tswv xeeb teb xeeb chaw tau muab rab ntaj hwj huaj rau tub ntxawg thiab Nkauj Mim nkawd, nkawd thiaj li tau los mus zaum so ib pliag mam li mus ntxiv vim hais tias nkawd khiav los mus deb thiab ntev sab heev li lawm. Nkawd xav hais tias nkawd khiav los mus deb heev li lawm ces dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas thiab ob niag me nyuam poj ntxoog tej zaum yuav caum thiab raws tsis cuag nkawd lawm. Ua cas lub sij hawm uas nkawd tab tom zaum so ntawd, dab yawg Ntxoog Tsov Tswv Xyas thiab ob niag me nyuam poj ntxoog txawm cia li raws thiab caum ob niag los mus txog rau ntawm qhov chaw uas nkawd tab tom zaum thiab so ntawd, thiaj li raws thiab caum nkawd los mus cuag nyob rau ntawd. Hnub no neb tseem yuav khiav mus qhov twg thiab? Neb khiav los tau ob hnub no, Hnub no lawv yeej khiav tsis rij hlo lawm. Koj tus dab tsov yawg Ntxoog Tswv Xya ntawm koj, ua li cas koj yog dab yog tsov, koj pheej yuav los caum los raws wb ua dab tsi? Nkauj Mim yeej yog kuv tus hluas nkauj, wb yeej yog nkauj yog nraug. Koj cia li los nyiag coj nws los mus rau hav zoov hav tsuag lawm. Yog hnub no koj tsis xav tuag, cia li txa khiav ntawm thaj chaw no mus, tsis txhob los tav los thaiv los cuam tshuam wb ntxiv lawm. Nkauj Mim yeej yog kuv tus poj niam, kuv yeej coj nws los nrog kuv nyob tav ntu no lawm. Ua cas hnub no koj cia li tuaj nyiag coj nws los lawm? Yog hais tias koj tsis tso Nkauj Mim rov qab los rau kuv, hnub no kuv yeej tsis tseg koj li thiab. Koj tus dab yawg Ntxoog Tswv Xya ntawm koj, koj puas paub hais tias dab yawg Ntxoog thiab tib neeg yeej nyob tsis tau ua ke? Ua cas koj thiaj li los coj Nkauj Mim? Nkauj Mim yeej yog kuv tus hluas nkauj, kuv yeej ib txwm hlub nws tshaj plaws li. Hnub no koj txhob cia siab hais tias kuv yuav tso Nkauj Mim rau koj, koj txhob cia siab kiag. Txawm hais tias kuv yuav yog dab tsov xwb los kuv yeej yuav tsum txeeb kom tau Nkauj Mim los nrog kuv nyob xwb thiaj tas. Yam, yam, txaus ntshai heev pob. Ntsia mas ntxim li thaub ntawd muaj tu siab heev li lauj. Saib koj puas tiv thaiv tau. Txaus ntshai dhau na. Kuv saib mas, ob, txaus ntshai dhau, nws muaj tu siab na. Peb cia li tsum xwb los, yuav ua cas? Yog lawm yam, ntsia mas ntxim li thaub no tu siab heev li lauj, muaj txuj loj heev lauj. Txaus ntshai kawg li as. Ntshe peb cia li ua ib siab tsum tso tseg li no, txhob thab txhob raws txhob caum ob niag no lawm pob, ntshe zoo dua peb hlub peb txoj sia os ib yam. Tsis ua li cas, neb tsis txhob ntshai, peb twb caum los txog hauv txij no lawm, cia los tiaj tuag no tuaj. Vim hais tias nws twb los txeeb neb niam mus lawm, kuv yeej tsis tso tseg li hnub no, cia los tiaj tuag tuaj ntag. Nkauj Mim, koj nyob twj ywm ntawm no tsis txhob txav mus qhov twg na. Ua li os tub ntxawg, ua zoo saib koj tus kheej nawb. Tub ntxawg, puas raug koj qhov twg os? Nkauj Mim, tsis raug, tsis ua cas os, mus wb mus. Yawm thiab Muam Luj, neb zoo li cas xwb, puas raug neb thiab? Muam Luj thiab Muam Xya, ua cas rau neb na? Neb tuag lawm los tseem muaj txoj sia lawm, cas tsis hnov hais lus tsis hnov nti li os? Los saib neb txiv, seb zoo cas lawm, cas yuav zoo li no, Muam Luj thiab Muam Xya.